بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гъов жиндие налъи тӀобазе кколев чиясе гъоб жинца жиндирго налъи-боцӀи босизе бегьараб мехалъ гъосие бегьулин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъов жиндие налъи тӀобазе кколев чиясе бегьулебгойин абун, жинца жиндирго налъи, жиндирго боцӀи босизе, налъи жинда тӀад бугев чиясул боцӀиялдасан, жиндие кьезе кколеб хӀакъалда рехьараб тайпаялдасан, гьединаб рехьараб тайпа босизе гӀузрулъиялда аскӀоб цогидаб гъос босилин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб цогидаб босулеб бугонани жиндир хӀакъалда рехьараб гореб, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунин абун гӀарац, месед цебе абизе цогидалдаса, цинги гъов жиндие кьезе кколеб хӀакъалда рехьараб тайпа цогояб бугонани, гъос гъоб босиялдалъун гъос гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун, гъос гъолда тӀад хӀалтӀиги гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб тайпа гореб цогидаб босанани гъос, тайпа бугеб батичӀогун, рехьараб батичӀогун, цинги гъос гъоб бичилин абун, ай босарав, кверщел гьабурав чияс жинцаго яги жинца жиндие изну кьурав чияс цогидасе жиндиего гъос гъоб бичизе бегьуларин абун, гьединго жиндир хӀажру чӀварав, ай жиндир боцӀи чӀезабурав дибирас гьеле васасеги бичиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб налъи жинда тӀад бугев чи ватананийин абун, жиндир боцӀи чӀезабуравлъун, имамас жиндир боцӀи чӀезабуравлъун, жив мискинав вукӀиналдалъун, яги гъов налъи тӀад бугев чи хварав чи ватананани, цинги гъосда тӀад цогидасе кьезе налъиги бугонани, гъов жиндие налъи тӀобазе кколев чияс босиларин абун, гъоб бикьизеги бикьун, жиндие кколеб бутӀаялъул къадар горонанани, жинда гьеб кигӀансеб кколеб къадар лъалеб бугонанани, лъалеб гьечӀонани, мухӀканлъи гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъосие бегьулин абун жинца босизе, жиндие налъи тӀобазе кколев чиясул налъуласдасан, налъуласул налъуласдасан босизе бегьулин абун, жинца жиндие налъи кьезе кколев чиясул боцӀиялда кверщел гьабичӀонани, гьединго гъов налъуласул налъулас инкарги гьабун бугонани, яги жакъа кьела, метер кьелайин абун къотӀабиги гьарулел ругонани, гьеб мехалъ налъуласул налъуласдасан жиндир гъоб налъи босизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وإذا جاز الأخذ ظفرا جاز له كسر باب أو قفل ونقب جدار للمدين. Гьанже гъов жиндие налъи тӀобазе кколев чиясе, жинда тӀад налъи бугев чиясул боцӀиялдасан жиндир налъи-боцӀи босизе бегьараб мехалъ, жинца гъолда кверщел гьабун, нехеца абуна, чиясе бегьулин абун, жиндего тӀаде фитна ккелин абун хӀинкъичӀонанани, гьединго цогидасде тӀаде фитна ккелин абун хӀинкъичӀонанани, жиндирго боцӀи босизе чара гьечӀолъи ккун батанани дибирасухъеги борхичӀогун, жинда тӀад налъи бугев чиясул боцӀиялдасан, гъосие мукӀурлъарав гъов налъи жинда тӀад бугев чи, амма гъос нахъе бахъулеб буго, жакъа кьела, метер кьелайин абун, яги инкар абулеб буго, яги чӀухӀун чӀолев вуго, яги вахчун чӀолев вуго. Гьелесухъа жиндирго боцӀи босизе бегьулин абун. Гьанже гъос гъодинан босизе бегьараб мехалъ гъосие бегьулела жинца гъов жинда тӀад налъи бугев чиясул нуцӀа бекизе яги замок, кирит бекизе, гьединго къедалда каратӀ борхизе гъов налъи жинда тӀад бугев чиясул, гъов жиндирго боцӀи босизе гъосул боцӀиялдасан. Амма шартӀ бугин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. гъов букӀунгутӀи бугела гъоркьалие лъураблъун, яги арендахъе кьураблъун, яги жинда тӀад мискинав вукӀиналдалъун хӀажру чӀварав чиясе гъо боцӀи букӀунгутӀи бугила. Гьединаб батанани къед борхьизе, кирит бекизеги, нуцӀа бекизеги бегьуларила. Гьединго гъов чи жив вукӀунгутӀиги бугела нахъе жинда тӀад бугев чи гьитӀинав васлъун, гьединго жундуца ккурав чилъун. Гьединан ругонанани, гьелде тӀаде нуцӀа беки бачӀунеб бугонани яги замок беки, яги къедалда карат борхьи, гьеб мехалъ босизе бегьуларила. إن تعين طريقا للوصول إلى الأخذ وإن كان معه بينة فلا يضمنه كالسائل. Нехеца абуна, гъов жиндие нахъе тӀобазе кколев чиясе бегьулеб бугонани, жинда тӀад нахъе бугев чиясул боцӀиялдасан босизе, жиндирго нахъе гъосие гъосул нуцӀа бекизе, яги кирит бекизе, яги къедалда карат борхьизе бегьулин абун. Кида гъодинан карат борхьизеги, гъоб замок кирит бекизеги, гъоб нуцӀа бекизеги гъосие бегьулеб? Жинда бихьанани гъоб боцӀи босиялъе нухлъун гьеб къед борхьиги, гъоб кирит бекиги, гъоб нуцӀа бекиги, гьединан нухлъун бихьананани. Амма нухлъун бихьичӀонанани, гъос гъоб гьабизе бегьуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гъос гъоб гьабунанани, нуцӀа яги замок беканани, яги къед борхьанани, гъос гъоб бецӀизе кколин абун. Гьединан нухлъун бихьанани, гъос гъоб борхьилела къед, яги замок, яги нуцӀа бекилила, гъосда цадахъ нугӀзал ругонанигицин, хӀакъ бугин абун нугӀлъи абулел. Цинги гъос гъоб борхьараб къед букӀа, бекараб нуцӀа букӀа, замок букӀа, бецӀиларила. Гъов тӀаде кӀанцӀарав чиясул боцӀи хвезабун гуронани, гъов нахъе чӀвалев гьечӀонани, гъодинан хвезабунха гъос гъоб боцӀи бецӀизе кколареб гӀадинан. Дида тӀаде кӀанцӀанани цо чи дир нафсалда тӀаде, дица гъосул боцӀи хвезабун гуронани, гъов нахъе чӀвалев гьечӀонани, гъосул боцӀи бецӀизе кколареб гӀадинанила. وإن خاف فتنة أي مفسدة تفضي إلى محرم كأخذه ماله لو اطلع عليه. Гьанже гъов хӀинкъанани фитна, ай пасалъи ккелин абун, гьеб пасалъиялъ хӀарамаб жоялде рачунеб. Гъов нахъе жинда тӀад бугев чияс босулеб буго асул боцӀи, гъов гъолда тӀаде вакканани. Ай нахъе жиндие тӀобазе кколев чи вуго дун. Гьанже дун унев вуго гъосул рокъове, гьанже дун хӀинкъулев вугонани гъодинан гьабиялдалъун, гъов дир боцӀиялдеги ваккун, гъов нахъе жинда тӀад бугев чи, гъос гъоб дир боцӀи босулевлъи, доб хӀарамаб букӀуневлъи, гьеб мехалъ щиб жо тӀадаб букӀунеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وجب الرفع إلى القاضي أو نحوه لتمكنه من الخلاص به. Цинги гъоб хӀукму борхизе тӀадаб букӀуна дибирасухъе, гъодинан фитна-пасалъиялда ккелин абун хӀинкъанани, гьеб мехалъ дибирасухъе борхизе тӀадаб букӀунила яги гьесда рехьарасе борхизе тӀадаб букӀунила. Ай жиндихъ къуват бугев гьединав чиясухъе мисалалъе босун. Гъо дибирасдалъун гъоб хвасар гьабизе гъосие рес букӀиналъе гӀоло гъоб жиндирго боцӀи. ولو كان الدين على غير ممتنع من الأداء طلبه ليؤدي ما عليه فلا يحل أخذ شيء له. Гьанже гъоб нахъе бугонани тӀад, нахъе тӀобаялдаса нахъе чӀварав горев чиясда, ай, кьеларин абун чӀолечӀо, кьелин абулеб буго гъос гъоб нахъе. Гьединав чиясда тӀад бугонани, гъос, ай, нахъе жиндие тӀобазе кколев чияс гъосдасан тӀалаб гьабилила жинде нахъе кьейин абун. Гъо нахъе жинда тӀад бугев чияс гъоб нахъе тӀобазе букӀине гъодинан тӀалаб гьабилила. Гъосие гъосул боцӀиялдасан щибниги жо босизеги хӀалалаб гьечӀила. Гъов вугила нахъе кьеларин абун нахъе чӀварав чиясул боцӀиялдасан босизе бегьулеб. Гьаниб уже кьеларин абун нахъе чӀвалев гьечӀонани гъов нахъе жинда тӀад бугев чи, гъосдасан гъов тӀалаб гьабилила, гъос тӀобазе букӀине гъоб. Гъодинан нахъе чӀвалев гьечӀонани гъов нахъе жинда тӀад бугев чи, гьеб мехалъ гъосул боцӀиялдасан щибниги жо босизе бегьуларила нахъе жиндие тӀобазе кколев чиясе. ХӀалалаб гьечӀила гъосие босизе. Щай гъоб? لأن له الدفع من أي ماله شاء. Щайгурелъул гъов жинда тӀад нахъе бугев чиясе бегьулеб букӀиналъе гӀоло, жинда тӀад бугеб налъи жиндир боцӀиялъул бокьаралдасан кьезе. Бокьаралдасан тӀобазе гъосго бегьулеб букӀиналъ гӀоло, гъосул боцӀиялдасан ав налъи жиндие тӀобазе кколев чияс босиларила, гъосдаги гьикъичӀогун. فإن أخذ شيئا لزمه رده وضمنه إن تلف ما لم يوجد شرط التقاصي. Цинги гъос босанани налъи жиндие тӀобазе кколев чияс, налъи кьеялдаса нахъе чӀвачӀев чиясасан, гъосул боцӀиялдасан босанани, гъос изнуги кьечӀогун, гъов налъи жиндие тӀобазе кколев чияс, гъов жинда тӀад налъи бугев чиясул боцӀиялдасан босарав, гъосда тӀадаб букӀунила жинца гъоб нахъе буссинабизе, нахъе буссинабизе тӀадаб бугел. Гъоб хвананани гъос гъодинаб босизеги босун, гъос гъоб бецӀизеги кколел. Ай, налъи жиндие тӀобазе кколев чи вуго дун. Дие налъи тӀобазе кколев чи вуго, дие налъи кьеялдаса, тӀобаялдаса нахъе чӀвачӀев, чӀвалечӀо гъос. Дица гъосдасан гъоб тӀалаб гьабичӀогун гъосул боцӀиялдасан босанани, дица гъоб нахъе кьезе тӀадаб букӀунила. Нахъе кьечӀогун дихъа гьав хвананани, дица гъоб бецӀизе кколила. Кида дица гъоб бецӀизе кколеб? Такъасиялъул шартӀ батичӀонани. Такъас ккола релълъараб бугонани, сифаталъул рахъалъанги, къадаралъул рахъалъанги, тайпаялъул рахъалъанги, дица кьезе кколеб налъиги, гъос дие кьезе кколеб налъиги. Гьединан релълъараб бугонани, данде битӀун кьола, данде битӀун тола, дица гъосие кьураблъунги, гъос дие кьураблъунги. Гьединаб данде битӀун кьеялъул шартӀ гьечӀонани, дица гъосие гъоб дихъа хвараб, гъосухъа босараб боцӀи бецӀизе кколел. Амма дица гъосие кьезе кколебги налъи, гъос дие кьезе кколеб налъиги релълъараб бугонани, дихъа гъоб хвеялдалъун гъоб бецӀизе кколарила. Ай гъодинан тайпаялъул рахъалъанги, къадаралъул рахъалъанги, сифаталъул рахъалъанги кӀияцаго кьезе кколеб налъи релълъараб бугонани, дихъа хвараб, босараб боцӀи гъоб бецӀизе кколарила. فرع: له استيفاء دين له على آخر جاحد له بشهود دين آخر له عليه قضاء من غير علمهم. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Жинде налъи тӀобазе кколев чиясе бегьулела, налъи тӀобайин абун тӀалаб гьабизе, гъосие кьезе кколеб цогидасда тӀад жиб бугеб. Гъов цогидавги гъоб налъиялда инкар гьабулеб бугеб, гьечӀин дуе кьезейин абун. НугӀзал руго цогидаб налъиялъе гъосда тӀад букӀараб, гъос налъиги тӀобан буго гъоб цогидаб, гъол нугӀзадаги лъачӀогун. Ай, мисал бачунеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. 200 гъурущ буго Бакруда тӀад ГӀамруе кьезе. Гьанже цояб 100 гъурущалъе нугӀзал руго. Гьанже гъов Бакруца ГӀамруе гъоб 100 гъурущ кьолеб буго нугӀзадаги лъачӀогун. Гьанже хутӀараб 100-ялда гъос инкар гьабулеб буго, гьечӀин жинда тӀад дуе кьезейин абун. Гъолъие нугӀзалги гьечӀо. Гьанже гъов ГӀамруе бегьулела жинца дагӀба базе дуда тӀад 100 гъурущ кьезе бугин абун. Гъоб тӀоцебесеб 100 гъурущалъул бакӀалда гъос нугӀзалги чӀезарилел гъолъие. Гъодин абизе бегьулела чара гьечӀолъиялъул. Гъол нугӀзада лъалеб гьечӀо гъос гъоб 100 гъурущ тӀобараблъи ГӀамруе Бакруца. Гьанже гъос гъоб кӀиабилеб 100 гъурущалъе нугӀзал чӀезаризе бегьулела. وله جحد من جحده إذا كان له على الجاحد مثل ما له عليه أو أكثر فيحصل التقاصي للضرورة. Налъи жиндие тӀобазе кколев чиясе бегьулела гьев налъи жинда тӀад бугев чиясде инкар гьабизе, гъосги инкар гьабурав, асие кьезе жинца гьечӀин абун. Дида тӀадги налъи буго, налъи дие кьезе бугев чиясда релълъараб налъи. Ай дица кьезеги, гъос дие кьезеги цого релълъараб налъи буго кьезе, яги жеги цӀикӀкӀун буго. Гьеб мехалъ дицаги гъосда инкар гьабизе бегьулела гъос гьабураб гӀадинан, гьечӀин жинда тӀад дуе кьезе налъийин абун. Гьеб мехалъ такъас хӀасуллъулила чара гьечӀолъиялъул, лъугьунила. Ай, цинги гъол кӀияцаго абулела, дицаги, гъосги, дида тӀад бугеб налъиги, гъосда тӀад бугеб налъиги цоца данде битӀун абулел, кьураб хӀисабалда абулел, чара гьечӀолъиялъул. فإن كان له دون ما للآخر عليه جحد من حقه بقدره. Гьанже дие кьезе бугеб дагьаб буго гъосда тӀад бугеб налъи. Гъос дие 50 кьезе ккола, дица гъосие 100 кьезе ккола. Гьеб мехалъ гъос инкар гьабулеб буго, гьечӀин дица дуе кьезейин абун. Гьеб мехалъ дицаги инкар гьабилила гъосие кьезе кколеб хӀакъалдасан кигӀансеб къадар. 50 гъурущ дица дуе кьезе гьечӀин абилила дица гъосие. 50 буго, 50 гьечӀин абилила. Гьединан инкар гьабилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, дагӀбадичӀогун нехеда тӀад бугеб нахаби нехеца тӀуразе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.